Hakotorni montri bokhorok Narendra Modini kok kwcharmungno khwnawi bicycle bai habanogo thana bagwi lam rwkha Gomoti hangkorni hangkorpha. Hakotor gwnangwi petrol diesel khatinani bagwi hakotorni montri bokhorok Narendra Modi yakung bai himnani petrol diesel samungo kom phwnangnani bisisani bagwi rangchak paiya tongna bagwi kok kwcharmani tongo. Hakotorni montri bokhorokni o kok khwnawi Tripura hasteni kwbangma montrirok convoyrok khaklaikha petrol diesel khatina bagwi electronic auto malkhung bai habanogo thangpai khwlailaikha. Keboba nukjakha Scot malkhung yakarwi scooty bai Secretariat thangmani, kebonoba nukjakha scooty bai amchai berai naibomani. Montrirok sudose Scot malkhungrok yakarwi rwbaisio. Abo bai baksa Tripura hasteni Group C bai Group D sebok khlai tongnairoknobo work from home khlainani chengsawi rwjakha. Hakotorni montri bokhorokni o kobokmungno khwnawi tangsalo bicycle bai habanogo thana bagwi lam rwkha Gomoti hangkorni hangkorpha Rinku Lathar. Bini ungkulugo tongo naimwthangrok. Koktwma thumnani bwskango phai Gomoti hangkorni hangkorpha Rinku Lathar sakha, hakotorni montri bokhorok Narendra Modi petrol tei diesel khatina bagwi kok kwcharmani tongo. A kok kwcharmungno khwnawi bo bicycle bai habanogo phaikha hwnwi sakha. Bo teibo sakha, tabukni simi hati barsani tangsalo hangkor tang bedekni joto sebok khlainairok bicycle bai habanogo phaina bagwi chaitok lainai. पुलिस रहते हैं सर, उनके ऊपर एलिगेशन आ रहा है सर, जो बहुत आ रहा है उनके ऊपर दुर्व्यवहार होता है सर। तो ये विषय में क्या बोलना चाहते हैं? ऐसी कोई चीज़ हमारे नॉलेज में अभी नहीं आई है। आप जैसा बता रहे हैं, अगर ऐसा कुछ है तो हम इमीडिएट उसका इंक्वायरी करवाएंगे। अगर ऐसा भी कोई भी इन्वॉल्व मिलता है, माताबाड़ी एक बहुत ही सेंटियस प्लेस है, उसमें सभी लोग जो आते हैं वो आदर से, श्रद्धा से आते हैं। अगर कोई भी इस तरीके के उसमें इन्वॉल्व है तो हम उस पर डेफिनेटली इंक्वायरी करेंगे और एक्शन लेंगे। जैसा आप लोग जानते हैं, अभी आदरणीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा और हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा ये एक रिक्वेस्ट था, कि आदेश था कि ऑस्टेरिटी मेजर्स लिए जाएं। इसी के उसमें already roster duty हम लोगों ने डीएम ऑफिस में लगाया है। आज सोमवार को बाईसाइकिल डे हम लोगों ने रखा है, जिसमें सभी ऑफिसर स्टाफ के द्वारा आज प्रेरित किया गया है कि सब लोग बाईसाइकिल का यूज़ करें। इसी के अंतर्गत हम खुद भी आज बाईसाइकिल से ही रेजिडेंस से ऑफिस में आए हैं। Thank you so much. Sir, आपके ऑफिस में जो काम करते हैं सभी की ऐसे ही आएंगे सर? मंडे को हम लोगों ने bicycle day decide किया है। हर सोमवार को सब लोग बाईसाइकिल से आएंगे, मैक्सिमम जितना पॉसिबल है। Oro kok khursatai kwlaio Gomoti hangkorni kwcham hangkorpha Torit Kanti Chakma. Gomoti hangkorphani barjao tongphuru lukurokni bisingo sisarumung tubuna bagwi sakduk mangdukno kaham khe narwkna bagwi bicycle bai office yatra chengsawi rimani. Abo bai petrol diesel bo khatijagwi tongo tei hayungno hoku hamya bai bo hakchalo tonwi mankha. Kwcham hangkorpha Torit Kanti Chakmani obo hai yapri romjakmani tabuk twrwk twrwk taisa mokol bwskango kasui phai tongo. O salo Gomoti hangkorni hangkorpha bicycle bai habanogo thangkha. Twrwk twrwk Tripura hasteni lukurokbo hakotorni montri bokhorokni kok khwnawi tonglaimani mangpili kasui tongo. Montrirok bai baksa hangkorpharokbo hakotorni montri bokhorok Narendra Modini kok khwnawi bini kokno narwklaimani mangpili kasai tongo. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Class 10, 12 painani bagwi keha kothoma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni bagwi government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, PBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, arbo ye daiphru nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi.